Ina hello da hāng chi ili iwui ngasotnaobingna, ai, athikhanao, hello majilu, chi achālakhawuine, vākhareo mic test sāli check. Da khanuithotbing tui makhuila masāpaihaola. Khanuithot tui makhuikha va thāda ara chi, imang eina vāphangshok haowa jila. Yang, chieina ara athumwui thot hili ringrumra jiakha ila khoksao sākhai phalungki ji. Ai, nashiwui hi, host khanina nashi hi stiff sānaiye, chingri naiye, khikha sāda hāngda khalei chi, ina kasā yanglaga chi nathumwui khayon maningmane. Kha shim kahakli pamkhamsuiwui. Yang. Kharewui eina event hi kateoteonaoli, meiphungnaoli sārao mo. Chieina aja hakkhamahāli sā chieina ara hiya. Har kathar lo hungthak haida ara hiya. Ngacheeser haida ara hi. Manu khala hi phraktāni ka hi chiwui chang. Miva chungda hi. Laga ara hi, miva chungna laga nashiwui hi September li thotkahai khuithāda lei nashi hi. Acho, kapang aram ta jidala thāda. Miva lei jidala kha mi chi, ichā pamser jila, Tangkhulli khokhok sā jita jila hi. Ithumva arui, Sir Ngahanyui longva hishong vākha athumva horhaoda city li pamrāshungmei horhaoda tamang thei ithumva hi thei matheiluila. And ithumva direct sunlight to sunlight to light to light li thāda chang. Aja ina hili kasā yangkhava lairik katamnaona, Shillong hi lairik katamnaona kachungna, kachungna jilaga hili kakhava mafuthuila pharak. Yang, ta hi katamnaola pharak. Pharak tarākha zatda hili. Chieina aja ina, i achonthang Mumbai li shang jine, ina Mumbai li hāng jine. Yangda chi Tangkhulnaobing chi shirting eina Mumbai wui hall chili hithā pam hi. Chieina yangda chi, eish, machu khamathā chi. Tangkhulnao mathā jide. Mathingrik mathingrik eina. Nana phu arui khokta thāda. Chieina ina athumli hāngke. Mumbai li pamda khalei Tangkhulnaobing hi cham chang eina khamang chungda lei da hāng. Chang eina, chang eina. Ta hili arui hili leida khalei hila, thāda shāluila arama. Like, hi sound khikha aramnaona chieina, i mashāninga chi, ina Tangkhul join tangkhamang chi horcham yan kami kailu. Ai, thāda phaptāngarok kha ringphā jida hi. Chang. Arui ojāna hili khamathāthā hi. Arui ojāna hāngkahai tuibing chi. Ai, thāda kapkha kaplo, thāda i kazatzatli. Ara hi, hipa hina spotlight holuida ara hi. Chang. Ithumpana, hipa hi chang masāmasui ji, masākhamasui thāda maringphālei jida hi chang. Arui ojāna hāngkahai chi. Phut thāda akhaoli thaisang, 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 thaisanglaga thai katit, katit kahai te chi. Chi ungkhala tāshi phapkeinao khor chak shokki jine chi. Chieina, thāda, tāzangkahai, maleila, thāda, her tāda khalei, matui tāda khalei chili, khuikapai chi khuilaga chiwui angchaiwui eina tākazang chila, mipā china makhuirarlala, naoda kharā khana, yo, hi kanar de, da rākhuilaga, haiki kaji tuimang te. Ningshihaira ojā. Ishiwui, hikathā ningshi khamathā, thāda kashi, atui akachangpai ili chang pak jida. Ina hi, nashiwui hili rālaga impress sāmeikap kaji khikhala jiakhava. Hall hi kaji hi. Hili maning, hili. Khamatek thingna kawai na, khamatek, khamana thi. Hi ni aunglak jin hi. Chieina, oh, khanuithot mangla ot masāpamlo, ithum thāda kaokahaibingna darkar sālamo. Yang. Chieina ara hili khararnaobing zangda khaleibing hi, cho, ungsāhaosei jina, ithum ungsāhaosei jinda. Kateoteobingli haisei jinda. Khi shokkida. Fushai pamsāmara da hibing hi. Chieina, khanuithotbing hi phaningkhui theira. Athum ithum mazangakha, ot mangvāmana kaja athum phap tālamo. Chi hi, chili phat rātheikhui kahaina da, chang. Da hi ringphāya. Ithumna kazipda khalei hi Shillong, aja iwui vang kakhamahai da, achon thang Shillongli, Mumbaili katālila, ashu hall chi, khareliva, university wui hall chili, kateonao chili, sāsā chi chon china. Kha achon thang i katā chili, mahailāk eina ashila first Tangkhulnaona hall chili kavākakhui lupā lakh 2 kathā eina vāvākhuilaga vākasing hall chi, china kharena da, chi ina third kachāmi. I fund na maleisāmana khaleiva. Chieina aja hi horzak eina hila Shillongnala ashila hiwui shongshongwui kateo teo chili singrā singrālaga aja hili matakhak eina, in his time, Varivarāwui atamli, i rāra kaji eina. Hithāda mashālāk kahai hi rāsamphang hi kayākha ringphākhala jin yang. Chieina ara hi nathumli yangda hi, nathumli yangda hi nathumla horchamri eina hi tharchā eina pam jin. Hi iramshong shi, nathum hi horzak pam kaji, mibing hi, akhama ithum current ungsāse. Laga hi horzak eina town hall li ungkazipse. Yangda hi morthuda eina theida kaji. Morthuda theida kaji. Ina kahāngna, town hall wui pakra hi. Khunukwui dressing room khikha green room chili zangyangakha, miva hikathāwui azing hili, hikathāwui pakra azingbing hili kwa aramla rorkahai, ngachir rorkahaiwui thāda hikathā chi khaleila. Tangkhulwui atungli khalei. Tangkhulwui ngachir rorkahai chara chikathāli khalei. Kathāda kangchir chili phamtang chi. Ya. Da semmihailala, maintain masā hi ithumwuina da makhuirarmada, chi aja hingno chi, chikai shongshong, sāphut khikha sālaga, pampai maninglaga. Ina kahāng, alung chili zangkhangchir chi, zangkhangchir hi, da, washroom li zang hi, da, direct eina da, washroom li da mazangpai hi, tharchāri pamda da hi, miwui ramwuiva, ithumwuiva, hi da, Hi hāngda. Maning mazangpaimana. Kachangkhat pava ithumna chithā zatki kaji pava, ithumwui Vareshi rinli zatki kajina. Ya. Vareshi rin pali thāda zatki kajina hithāda. Oi thāda ngok zatki, thāda ngok zatki kajina. Ithumna town hall wui toilet pali thāda zatki. Chieina ithumwuili yangsang khavāt, yang hi tarākha leida leilaga miwui kathar tharda pa hili kahao zatda khikha sā zatda sākazat tuimei. Kha ithumwuili thāda mashokpaimana, miva hi sermalaga. Yang ringphāya, aja Shillongli kha hi, hithāda kazat hi i arava mazatngaithu jina. Maramna khikhala jiakha zatna haida, ara achālakha mi thākhaida hi. Rarmei sārkahaina thāda, ishāvāli ili rarmei jikhaira, ara. Ja, thāda theishonao mo. Chieina khanuithotbing khikhabing china, khanuithotbing rālaga, oh, rālaga, handshake rāsākhuila. Thāda ringphānai nawui hi nganākha, da rāhānglaga, chichangli kha ringphāphu chi. Laga chu chili. I class 1 li nganākahai da chi. Laga mipa chi morhāmang kahaina ra hi. Morhāmang haina hi khararkahai pa china class 1 li nganākahai thākha, as kupchaohaira mirin hi da. Kha Tangkhulnaobingna mararngasakmana ning hi. Kajiva thāda khamathān hi thāda khuirāmi khi sālaga chang. Chieina ringphālāka Tangkhulnao nathumbingna thāda katom shonda khalei hi, theilaga chang. Aya hi, Shillongli i Mumbai chong join unglaga shimli ungphara da i khaung chi ungkapi mang ungpikhui. Imphalli ungpikhuilaga, pung 4li pilaga, pung 2 shi kapilaga chi, pat, chi shong hi kālui jina. Chi i, aja Shillongli makam sāpaimara kaji hi, kā, chieina kākhareo aya hi, Ojā Vare Willna ana thānlaga ishili hi shong shong thān. Matakhak kākahai Shillongwui matakhak kahai kathei jite. Nam theisāni khalam thin. Da, iniwui chiwui chili khitang do, baker akha zat sāpa chi khitang do. Ha, PP li baker akha zat sā, po kazā, baker akha zat sā chi. Laga, awui ningai chi, baker ningai mathān thupai na po kazā akha lam thei chang tu lam ningla. Awui ningai chi, thāda tangkhamang chi tangmang thāda kahai. Laga bandage akha, thāda tharzākahai bandage akha sālaga. Thāda, chithāda po chieina chili, Thaokhare Willna hāng china. A hi, ithum kakhare atamliva, thāda awui sākazā khangashei khikha khalei phalungra da phaning. Kha awui hi atam atamli, hapta haptali bandage shina. A hi khangasheiwui azak khuilaga, arui chang sākazā thāda zatlaga, o thāda zatchinga. Laga akhama jiakha, khanao hapta jiakha bandage shinluihao, bandage shinluihao da. Then ina sākha phaning, ili ningkhamalap chi. Bandage shinlaga thāda pozā kapam khi kasā kapam chi, ina sakta phaning china. Os. Ithum mikumobing hila a kathāna. Ithum ali hāngkharekna, ithum saikora hila, Varivarāwuili thāda pozā kapam, beggar sāda pozā kapam, sāsi kaji phāmeira. Kha beggar sāda Varivarāli pokazā maningla Varivarāli lizā kapamla tarākha leidalei, da ina phaning. Arui awui thāda sāi pozā pamni, ava khikha kashoi khalang maleimana ko, kathāla khakasā, khangashei khakacham sāreklaga, thāda okthui pam. Then as ithum hi awui thāda sāreklaga, lizā kapam, yang, maramda pozā kapam maningla sārek kapam leida, da katheikhuida. Tangkhul, ai, ojā chi tarākha leidalei hi. Ithumli office li lizā kapam, church li lizā kapam, khikha sā kapam, yang. Ai, women pashila lizāya. Lizā hi tarākha leida khaleina da. Nashiwui hi, Shillong hi iya makuilākra da phaningsā jida. Kha Shillong hi sānada leilaga. Aja hi Shillongli ina yaronao sāda kaka hi. Yaronao akha sāda Shillongli kaka hi ajana khangachang sāhaopai. Kha chi, atam hirankha ina thāda ngalā makhuila thāda rākahai hi, ina iwui phap makatā eina sālamo. Ya, naoshinao chiliva matuimida leite. Ai, ithumpanava chang, kathem tangkhamei, tekhamatei, kashāng kharei, khikha pa chi, chipa chili focus sāna, ailaga pamsālamo. Chieina ina yangkapa china, ana ili mayangtāma. Da pharak tangrok pamsā chi. Chieina ina kasai kakui ungkuivālaga, ara best shanao akhana ina ningchāngda khuiki kaji shanao pai khi kathā kachikathāla jiakhava acham kaphā. Adjustment khuikathei. Iwuili rālaga inshi sāhaokha da rānapkahai. Ungshungki jihaira. Akachang rākahāng mathā. Hai, khatāmeilu, mangā shangnaikha na tangmangnai kaji sānu. Da hi Tangkhulli hi saklāka, mi akhali kahorli khuishokki kaji hi saklāk jite. Chieina ina kahāngna, chipi maliprei eina kazat matheimana, chipi chamkhamang kathei lan thum. Chipi chamkhamang matheilākmana ila. Chipi chammanglaga malok pamkha matheilākrang. Chipi hangover sākahaila matheilākrang. Chipi tablet shailaga number 4 shailaga overdose sākahaila matheilākrang. Kha chipina kasā hi, chipina kasā, chipi mai ari arai, chamkhor mamangmana kathāla, ana kasā hi, mi akhali zakshi khavai, khuntā khavai, kasāpa hi, hiwui hi ana sā. Chieina hili Tangkhulnaobingna, ai, iva cham mamangmana, iva ari arai mashaimana. Da chi, chipila masāphalungmana. Kha mili khuntā khavai kasā, mor kasā, khikha kapā chi, chipiwui direct rank li ngaraichaina chi. China. Chieina ithum chipiwui rank li ngaraichai mila, tungla zatda khalei tula. Yang, nashiwui hi sāngai sāhaira vai, hi AC on sāhaolu vai. Tangkhulnaobing, aja hili kala Shillong li, aja hili, kali vāhaida nashiwui team bing chi motto team bing kali sāhaila. Ha. Khanuithot akhana naoshinao akhana pāyangla nashiwui team chi. A glimpse into the past, a vision for our tomorrow. Hi dong problem hina hi. Aja, athang ojāna hāngkahai thāla, ithumwui ojā Rashang Long, ojā Suisa Long, kathemthembing, hiwui, achālakha kathemthembingli chihānpam Tangkhul hi tangpamlaga, ara hi mangāshong mayangkhavai da lei hi. Ina kahāngna chieina, aja hi shimshong, ashi yur khani ngareoda khalei chi theila. Ha? Hi aming masingpaimada. Yang. Ashina ashi. Yang. Chieina ithum mazangla, ashina ashi ngamukpamda, ningla. Chieina ishi, ashina ashi ngamupamhao, sāpamhaoda ithumva mazangmanei da ithumva laa zālāk eina nathumla Shillong li pam, ithumla Ukhrul shong pam, khi sālaga, ithum vang kakai maleimana, zatung zāvāla, kanom maleimana da, ithumva da sākapamda khaleina. Kha ara hi thukmeikharda yang chieina, ashina ashi ngamukapam chi, khareli ashibing china, ari khayor, mahachon, chang supply kasāwui akhava sāser sā chi. Ara ashina ashi ngamu chieina pampamda ishili mahachon sāngasak haira. Ma, ashi pāshi chi. Ishi wunglem pāshi chi. Chi pāshi china ishili nashi singsālu. Ishi yam sāphki chi leire. Da, ashi yamhailaga ishili, mahachon akhava sāngasaklaga ishina angpho eina, ara shong eina, khuishoklaga, ara ishina thuiyor chieina, ara wholesale samphang chi. Achonthang retail wui eina samphang sādala. Ara wholesale market thāda ara hi thuichoda. Yo. Achonthangla Ukhrul kachiva, ashi mati nganinglaga pida sā chi thāda. Nganinglaga kapi hi chungkahai dala. Chieina ara hili ithumna, hili team, ithum hili, ithumna kharing hi, ithumwui khanuk yangungda ithumwui mangāshong vision leida kaji khi hāng, vision khalei, vision leiki kajibingva, naoshinao khanuithotbingva, mahachon shinnada, ishili shinnada, akfa ayang sāmiki kaji mailaga. Honda, hili kākahaibing hi khaphaire, yang, khanuithotbing hili naoshinaobing, lairik katamda khalei nathum hi, shimwui zakashiwui chieina shong hi yamkaida phaire. Chiakha mayarnaobingna, meithum makasāva. Marakhali meithum. Shillongli, avāvānava Shillongli katamhaire da phaning chi. Kala minala da phaningserki kaji, kachangkhat eina phaningki kaji vava, nana phaningki kaji, i Shillongli khi kasā, i Shillongli zamkakhamang ka, i khi kasā, chiva chi nawui ki, mina khamatui vava da, Shillongli lairik katamhaire chi, katamhaire chi da matuiki chi. Da chi chine. Chieina ina kahāngna, khararchan akha maleimala. Bike thaolaga, mangkhuilaga, akui khang phidailaga, kang jailaga, bike chi speed mei thāda thao chup khavaina. Malipnaida vāyongda chili, lungkui khani vang jaila akui hi, vākazanglāk jaola. Akui khani hi, chat da vākazang jang. Chieina rākhui shokpa, chiwui khongnainaobing khi khami, ai, kongkhui shai, kongkhui shai, chieina, chiwui, chili rākhangthot khuisālaga hospital li khung chieina, doctor na, "I'm so sorry." A thihaira pam ko. Akui to akfa sāhaira. Akui to akha ashee zangkhanlaga upai maleithura. Chieina, hi hotnāsa jiakhava, fuwui akui toksangra chiwui hi. Chieina, oh, ringkakupaira. Chieina doctor bingna operation sālaga fuwui akui toksanghai. Miwui chi kashokserhailaga. Hapta akha chili doctor visit sālaga patient pa chili, "Kha aja kha ringphāmeila phasā?" Jiya, "Ah, doctor, asā ringphāmei kharai aja." Jiakha, "Kha ili pai sāngaira wo." Akui to ka fu sang mo. Chieina pai zang ngai de, chang. Chieina hili khalei, hili leida khalei khanuithotbing, chang. Pai zang ngai kahai kuingatok chi akhala masangsei, chang. Ishiwui future hi, future hili vision leilāk eina kaji, ithumwui khanuithotbing hi, kibing hi, akhama thuisemki kajibing hi, shimshong wholesale wui vang eina ithum tarākha akui sāngarok haira, chang. Chieina hili pamda khaleibing ningshaklāk eina ithum thāda okthuisei, ithum hi, arui hili, china, thāda welcome speech sāda, hi, khanuithotbingli kahāngmana, kha avā avābing mungla pammisālu hiwui thi changli second session li, nathumwui mathang mathang rāhaora. Nathumwui hanshai phākha seihā kasā. Hanshai phākha ichā seihā sāhaolu. Jipa chi. Chikathāwui chi arui hili mathang mathang rāhaora ningshi.